Di dalam kitab Fathul Mu'in kita sudah membicarakan ini ataupun sedang membicarakan ini tentang bab ini jenazah. Akhir sekali kita sedang membicarakan tentang kafan ya. Jadi kita dah habis membicarakan ini tentang memandikan mayat. Selepas itu penulis ini membicarakan tentang melakukan kafan. Maka kedua-dua ini kita mengatakan dia adalah fardu kifayah. Fardu kifayah. Maka akhir sekali kita membicarakan tentang masalah menulis Al-Quranul Karim di atas kafan. Maka ia tidak dibolehkan menulis ini Al-Quran. Sebab apabila kafan itu ditanam, dia bercampur dengan najis. Maka ini bagi menghormati ini Al-Quran tidak dibolehkan kita menulis sesuatu daripada Al-Quran di atas yakni kafan. Begitu juga kita membicarakan tentang masalah adakah dibolehkan kita menggunakan kafan sutra ke atas wanita ataupun tidak dibolehkan. Di sini ada khilaf yang ulama, lebih afdal ditinggalkan. Tetapi berkenaan dengan sutra ke atas lelaki diharamkan. Sebab apa yang diharamkan semasa hidup diharamkan semasa mati. Apa yang diharamkan semasa hidup diharamkan semasa mati. Nah, jadi kita teruskan daripada sini insya-Allah. Teruskan. Muka surat 331. Okey. Jadi kita telah sampai yakni kepada mengkuburkan mayat. Nah, mengkuburkan mayat fardu kifayah. Mengubur mayat di dalam lubang yang setelah ditimbuni tanah kembali sehingga bau mayat tidak nampak. Nah, ini adalah kita mengatakan yang paling minimum. Apabila kita nak tanam ini mayat, yang paling minimum kita menanamnya dalamnya kadar yang mana baunya tidak dapat dibau. Ini adalah kadar yang paling minimum. Jadi sekarang kita menanyakan soalan, kalau kita ada mayat, berapa dalamkah yang sepatutnya kita menanam mayat ini sehingga kan kita dapat memastikan tidak ada bau yang dapat dibau. Jadi kita di Singapura sebagai misal, agak-agak yang ini berapa dalam yang perlu kita menanam ini mayat. Jadi ahli yang mengetahui tentang perkara ini, mereka-mereka yang biasa yang ini menanam mayat dan sebagainya, mereka akan tahu berapa dalam yang perlu kita tanam. Ini adalah kadar yang ini minimum. Kadar di sini penulis ini sedang membicarakan apakah kadar yang paling minimum. Nanti dia akan membicarakan kadar yang disunatkan. Tapi di sini dia membicarakan kadar ini yang paling minimum. Maksudnya kewajipan yang paling minimum fardu kifayah. Kita menanamnya pada kadar yang mana dia dapat menghindarkan yakni bau daripada dibau oleh orang yakni yang berada di atas. Dan begitu juga dia dapat menghindarkan binatang buas daripada memakan yakni daripada mayat yakni tersebut. Ini adalah kadar yang paling minimum untuk kita menanam yakni mayat yakni di bawah tanah. Nah, sehingga bau mayat tidak tampak serta aman dari binatang buas yang akan memakannya. jadi ada dua perkara di sini. Pertama sekali adalah baunya tidak dibau. Yang kedua adalah binatang buas tidak dapat memakan daripadanya. Kalau sekiranya misalnya kita dapat memastikan bau, insya-Allah ini tak bau, tapi binatang buas boleh korek, boleh sampai, ini kita mengatakan tidak mencukupi. Wajib ini kita menanamkan dalam lagi. Tidak sah kalau sekiranya kita menanamnya dalam keadaan yang ini sedemikian. Nah, tidak masuk dalam ketentuan di dalam lubang jika mayat diletakkan di atas tanah, kemudian dibangun sedemikian rupa di atasnya sehingga bau mayat tidak tampak lagi dan aman dari pembongkaran binatang buas selagi panggilan lubang tidak mendapat kesulitan. jadi sekarang ini kita lihat penulis ini, beliau ini sedang ini membicarakan ini tentang masalah
Kalau sekiranya mayat ini tersebut ini dapat dimakan ini oleh binatang buas, ini maksudnya kita mengatakan dia belum lagi mencukupi. Kalau sekiranya kita mengatakan boleh yang ni dimakan yang ni oleh binatang yang ni buas. Ini adalah perkara yang kita membicarakan tadi. Selepas itu yang ni beliau mengatakan beza kalau sekiranya tidak dapat yang ni mayat itu ditanam di dalam yang ni lubang. Jadi ini adalah keadaan kalau sekiranya tanah itu terlalu keras misalnya. Sekarang ini kita ada mayat yang orang yang sudah meninggal dunia dan kita tidak dapat menanamnya di dalam lubang. Jadi sekarang ini bagaimana kita nak melaksanakan perkara ini? Kalau sekiranya kita tidak dapat menanamnya, maka dalam keadaan yang seperti ini dia mengatakan dibangun sedemikian rupa di atasnya, yakni di atas ini tanah. Jadi apabila kita membangunkan, kita meletakkannya di atas tanah dan kita menimbunkannya tanah ke atasnya, juga kita mengambil iktibar tidak dapat ini dibau-baunya dan tidak dapat disampai oleh binatang buas. Tapi sekarang ini dia terbalik, betul ke tidak? Sekarang ini dia diletak di atas tanah. Ini kalau sekiranya dia tidak dapat dikebumikan di dalam tanah. Jadi juga kita mengambil iktibar ini dua perkara tadi. Boleh faham insya-Allah? Okay, kita baca sekali lagi. Tidak masuk dalam ketentuan di dalam lubang jika mayat diletakkan di atas tanah, kemudian dibangun sedemikian rupa di atasnya sehingga bau mayat tidak tampak lagi dan aman dari pembongkaran binatang buas selagi panggilan lubang tidak mendapat kesulitan. Ini kita nak kena underline. Ini dia punya sebab dia. Selagi penggalian lubang tidak dapat kesulitan. Apa maksudnya? Kalau sekiranya kita dapat menggali lubang, tidak dibolehkan kita membina di atasnya. Boleh insya-Allah. Kalau kita dapat menggali lubang, kita dapat menanam mayatnya dalam tanah, tidak dibolehkan kita meletakkannya ke atas tanah dan menimbunkan tanah ke atasnya. Ini kalau sekiranya kita tidak dapat menanamnya di dalam tanah, baru kita meletakkan tanah di atasnya. Boleh faham insya-Allah? Yang penulis ini sedang membicarakan keadaan yang mana kalau sekiranya kita tidak dapat menanam di dalam tanah, apa kita nak buat? Jadi kita meletaknya di atas tanah. Mungkin ada orang menanyakan kenapa bagaimana boleh berlaku sedemikian? Ini kita tak tahu. Cuba bayangkan kita berada di tempat gunungan. Sekarang ini cuba bayangkan ada tempat-tempat gunungan maksudnya kita tidak dapat menanamnya di dalam tanah. Semua batu granit. Lepas itu kita tidak dapat memecahkan, tidak mampu nak memecahkan ini batu yang begitu begitu kuat sebagai misal. Maka bagaimana nak menanam ini mayat? Maka mayat itu ditanam di atas. Maka kita mengambil sesuatu dan kita menanamnya. Dan kita sehingga baunya tidak dapat dibau dan binatang buas tidak dapat sampai kepadanya. Itu sebab ini kita nak underline ini. Ini kalau sekiranya kita tidak dapat menanamnya. Jadi jangan salah faham ya. Kalau kita dapat menanamnya dalam tanah, tidak dibolehkan kita melakukan sedemikian. Haram ini hukum. Dan ini tidak sah. Ini tidak dikirakan sebagai menanam ataupun dafn. Ini kalau sekiranya ada keuzuran. Nah, memang benar. Tapi orang yang mati di atas perahu dan sulit untuk menemukan daratan, maka boleh melemparkan ke laut. Ini adalah keuzuran yang kedua. Keuzuran yang pertama tadi kita mengatakan, seperti mana penulis tadi mengatakan, kalau kita tidak dapat menanamnya di dalam lubang tanah. Jadi apa kita buat? Kita meletakkannya di atas tanah dan kita menimbunkan tanah ke atasnya. Betul ke tidak? Baik, ini adalah situasi yang pertama, keuzuran yang pertama. Yang kedua, penulis membicarakan tentang apabila seseorang itu meninggal dunia di tengah-tengah laut dan dia tidak mendapat daratan. Dia tidak mendapat daratan. Seperti mana zaman dahulu misalnya, mereka belayar kapal ini tidak ada enjin. Jadi kalau dia masuk Pacific Ocean ke dia masuk Atlantic Ocean, makan bulan. Mungkin makan yang di bulan, mereka tidak melihat yang di daratan. Kalau sekiranya ada jenazah misalnya di atas kapal dan mereka tidak dapat ini daratan, bagaimana nak selesaikan masalah ini?
maka caranya adalah melimpahkan jenazah tadi yakni ke dalam air dengan meletakkan sesuatu yang berat supaya ia tenggelam ini di dalam air. Tapi ini juga kalau sekiranya tidak dapat bertemu daratan. Tapi kalau sekiranya dapat bertemu daratan, tidak dibolehkan kita mencampakkan jenazah ke dalam air. Wajib kita menanamnya di dalam daratan. Yakni seperti ada pulau misalnya. Kapal berlayar, lepas itu di tengah-tengah laut ada pulau. Maka wajib yakni kita menanamnya di dalam tanah dan bukan yakni di lautan. Jadi ini kalau sekiranya ada keuzuran, baru dibolehkan yakni kita mencampak ke dalam yakni lautan. Boleh faham insya-Allah? Kalau tidak ada soalan yakni kita teruskan. Nah, dan diberi beban agar dapat tenggelam. boleh faham insya-Allah. Diberi beban maksudnya di sini adalah meletakkan satu yang berat supaya ia tenggelam. Sebab kalau kita tak letak satu yang berat, apa jadi? Dia terapung, lagi masalah ya. Dia terapung. Ini tidak dibolehkan. Sebab ini kita memuliakan yang mayat. Sebab kalau dia terapung, dia akan dimakan oleh burung dan sebagainya. Nah, jika tidak sukar, maka mayat tidak boleh dilemparkan ke laut. Jika tidak sukar, maksudnya di sini adalah kalau kita dapat daratan. Kalau dapat dari daratan, tidak dibolehkan kita melimpah di dalam lautan. Ayo. Dan dikecualikan dengan ucapanku dapat mencegah dua hal tersebut adalah dapat mencegah salah satunya sahaja seperti kebiasaan binatang buas di tempat tersebut menggali makam mayat yang ada, maka wajib untuk membangunkannya sekira dapat mencegah sampainya binatang tersebut. Okey, ini kita nak kena concentrate sedikit ya. Tapi sebelum itu semua boleh faham insya-Allah ya, tidak ada masalah. Tidak ada masalah, mudah ya. Penulis ini membicarakan beberapa keuzuran. Selepas itu beliau membicarakan tentang perkara lain. Ini adalah berkenaan dengan tempat yang mana ada binatang buas. Sebab binatang buas ini dia berbeza daripada satu tempat dengan tempat yang lain. Kita di Singapura ini, masya-Allah, kalau kita membicarakan tentang binatang buas di perkuburan, apakah binatang yang ada? Kita di Singapura kita ada babi hutan, kita ada anjing. Babi hutan dengan anjing yang berapa banyak mereka boleh gali? Sedikit saja, betul ke tidak? Tetapi kita tidak boleh menyamakan Singapura dengan Kenya misalnya. Kenya, sebab Kenya semua ada kat sana. Ada hyena, ada harimau, ada cheetah, ada binatang-binatang seperti ini. Ada jenis yang binatang dia 1 meter pun dia boleh gali. Hatta wallahu alam ini mungkin dia 2 meter. Maka di sini penulis mengatakan kalau kita menanamkan mayat di sebuah tempat yang mana mayat tersebut tidak dapat diselamatkan daripada binatang-binatang buas yang ada pada tempat itu, melainkan dengan kita membina sesuatu di atas perkuburan itu, maka diwajibkan kita membina sesuatu di atas perkuburan itu untuk menyelamatkan mayat itu daripada dimakan oleh binatang buas. Boleh faham insya-Allah? Yang ini sekarang yang dibayangkan satu orang yang meninggal dunia yang ini di tengah-tengah padang pasir di Kenya. Kita menanamnya di sana. Boleh tak kita apply yang ini seperti mana di Singapura? Yang ini orang sana mungkin yang ini mereka mengatakan nak kena lebih yang ini daripada basta wal qamah. Ini nanti akan disebutkan oleh penulis. Sebab biasanya kita menanam 4 zirak setengah. 4 zirak setengah. Ini adalah kebiasaan ditanam. Tetapi sebahagian dari tempat kalau ditanam sedemikian, binatang buas masih boleh sampai. Binatang buas ini masih boleh sampai. Maka sama ada kita menanamkannya lebih dalam ataupun kita membina sesuatu di atas perkuburan itu supaya binatang buas ini tidak dapat memasukinya. Ini yang penulis mengatakan di sini. Kita baca sekali lagi. Dan dikecualikan dengan ucapanku dapat mencegah dua hal tersebut adalah dapat mencegah salah satunya sahaja seperti kebiasaan binatang buas di tempat tersebut menggali makam mayat yang ada, maka wajib untuk membangunkannya sekira dapat mencegah sampainya binatang tersebut. Jadi ini berbeza daripada tempat dengan tempat. Dia berbeza ini dengan tempat ini dengan satu tempat ini dengan tempat ini yang lain. Jadi kalau sekiranya kita
kita sebahagian tempat misalnya dia dapat mencegah daripada binatang buas, maka ini bukan maksudnya tempat yang lain juga dapat mencegah daripada binatang buas. Mungkin tempat yang lain tidak, ini dapat, ini dicanggah dengan binatang buas. Kalau diaplikasikan situasi yang sama kepada tempat ini yang lain. Jadi di sini penulis ini mengatakan ia balik kepada tempat dan keadaan untuk kita memahami ini hukum ini bagi perkara tersebut. Dan di sebahagian tempat di Yaman ini mereka melakukan sedemikian. Sebab kalau kita lihat ini makam-makam biasa, kalau di padang pasir hatta di Mesir, biasanya mereka akan membina kubah di atasnya. Kalau dia betul-betul ini berada di tengah-tengah ini padang pasir dan sebagainya. Ini adalah perkara yang diamalkan daripada dulu hingga ke sekarang. Sebab tempat-tempat ini seperti ini, banyak perkara yang ini boleh berlaku berbeza dengan tempat-tempat yang lain. Nah, kesempurnaan dalam mengubur mayat adalah makam yang luas dengan dalam 4,5 hasta tangan. Jadi hasta tangan, zira' yang ni apa yang dimaksudkan adalah daripada ujung kita punya jari sampai siku. Ini dikirakan ini sebagai satu hasta. Dalam bahasa kita panggil hasta ya. Dalam bahasa Arab ini dia adalah zira'. Jadi 4,5. 4,5. Jadi sebahagian dari kita fikir yang lain mengatakan al-qama wal basta. Al-qama wal basta maksudnya kalau satu orang itu tak terlalu tinggi, tak terlalu rendah, dia berdiri dan dia melakukan begini, dia mengangkat tangannya. Ini yang dimaksudkan dengan qama wal basta. Kalau dia berdiri, dia melakukan begini. Jadi daripada ujung yang jarinya sampai kakinya. Ini adalah kadar yang digalakkan kita menanam mayat. Yang maksudnya dalam dia. Dan biasa di Singapura, ini yang kita amalkan kan. Singapura biasa kalau kita masuk ke dalam lubang, kita masih ada space ini untuk kita punya tangan. Ini adalah yang paling sempurna. Nah, wajib untuk memiringkan mayat ke arah kiblat. Nah, ini adalah wajib. Kalau sekiranya mayat yang ini dipalingkan selain kiblat, wajib ini kita gali kembali yang ni selagi mana dia tidak lama sangat. Maksudnya selagi mana mayat itu tidak rosak, wajib ini digali kembali dan palingkan yang ini ke kiblat. Jadi hukum di sini adalah wajib. Sunnah untuk meletakkan pipi mayat yang kanan pada semacam tanah setelah melepas kain kafan agar terasa rendah diri dan hina. Nah, ini adalah sunnah, yakni apabila kita meletakkan mayat yang ini di dalam liang lahat, maka disunatkan kita membuka bahagian mukanya. Sebab biasanya apabila mayat ini dikafankan, kadang-kadang mukanya ditutup. Tetapi apabila kalau kita dah masukkannya ke dalam liang lahat, maka tidak disunatkan kita membiarkan kafan itu menutup mukanya. Jadi apa kita buat? Kita membuka mukanya. Jadi apabila kita membuka mukanya dan kita memalingkannya ke arah kiblat, jadi apa akan jadi kepada tengkuknya? Tengkuknya akan begini, betul ke tidak? Maka di sini penulis ini mengatakan letak yang ini sesuatu supaya dia level up. Jangan kita tanam mayat ini kepala begini. Apa? Sebab bila kita memalingkannya ke kiblat, boleh kita bayangkan, kalau kita tidak meletakkan sesuatu di bahagian ini, kepalanya akan miring begini. Ini tidak disunatkan begini. Jadi kita meletakkan sesuatu. Kita meletakkan sesuatu kalau ada brick misalnya, ataupun sesuatu tanah. Biasa kita menggunakan tanah kan. Kita letakkan tanah dan juga pada pipinya. Pada pipinya yang meletakkan yang di tanah, supaya yang ini mukanya juga ini dihadapkan ke arah kiblat. Dan dia tidak miring. Dia tidak miring begini. Yang ini maksudnya dia stable begini. Dan meletakkan yang ini tanah yang di bawah pipinya. Dan hikmahnya adalah ini adalah daripada tanda yang ini kehinaan. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dalam Al-Quran, minha khalaqnakum, wa daripada tanah kamu diciptakan, dan kepada tanah kamu akan dikembalikan, dan daripada tanah kamu akan dibangkitkan. Maka tanah ini adalah asal yang ini kita. Maka tidak disunatkan kita meletakkan bantal, tetapi disunatkan kita menggunakan tanah, sebab dia lebih ini kepada merendah diri dan kembali ini kepada asal yang mana manusia diciptakan. Nah, sunnah untuk meninggikan kepalanya dengan semacam bantalan tanah.
makruh untuk mengubur mayat. Yakni di sini dia mengatakan yakni kita meletakkan sesuatu di bawah kepalanya dengan kita menggunakan tanah, ataupun kita boleh menggunakan seperti apa, macam brick daripada tanah. Tapi tidak disunatkan kita menggunakan bantal. Jadi maksudnya di sini adalah dia adalah dengan menggunakan tanah, ya. Nah, Makruh untuk mengubur mayat di dalam peti kecuali tanahnya besar, kecuali tanahnya basah, maka wajib untuk menaruh dalam peti. nah, berkenaan yang ini dengan meletakkan mayat di dalam peti, maka ini adalah perkara yang seperti mana yang penulis ini mengatakan, dia adalah perkara yang makruh. Apa sebabnya? Sebab ini adalah daripada amalan yang orang yang bukan Islam. Sebagian dari orang yang bukan Islam, apabila mereka menanamkan mayat mereka menanamkan mayat yang di dalam peti. Maka kita orang Islam diajar ini supaya kita bercanggah dengan apa yang mereka melakukan ini. Tetapi kalau sekiranya ada hajat melakukan sedemikian, seperti ada penyakit-penyakit ini, wabak seperti corona dan sebagainya, ada sebagian ulama kita mengeluarkan fatwa yang berkenaan dengan menanam mayat ini di dalam peti supaya ia tidak menyebabkan wabak itu merebak ini kepada yang lain. Allahu a'lam. Ataupun tanah itu misalnya tanah ini terlalu banyak sangat tanah liat, kalau tidak diletakkan dalam peti, ditakuti bahagian-bahagian daripada jasad yang mungkin akan terkeluar, ataupun yang ini disapu yang ini oleh tanah dan sebagainya, maka dalam keadaan seperti itu dibolehkan kita menanam di dalam peti. Nah, Haram mengubur mayat tanpa sesuatu yang dapat mencegah longsornya tanah pada mayat. ini diharamkan yakni kita menanam yakni mayat yakni tanpa yakni meletakkan yakni sesuatu yakni padanya. Tanpa yakni kita meletakkan yakni sesuatu yakni padanya. Ya, yang diwajibkan adalah kita meletakkan kafan. Kita menutup ini auratnya. Maka ini adalah perkara yang diwajibkan. Nah, supaya yakni dia tidak kena terus yakni pada tanah. Boleh faham insya-Allah? Sekarang yakni misalan kalau satu orang itu dia menanam mayat, misalan dia tidak meletakkan apa-apa pada mayat, dia terus yakni memasukkan mayat itu ke dalam tanah, maka ini perbuatan diharamkan. Kalau sekiranya mayat itu badannya terus kena kepada tanah, tidak ada perkara yang menyelamatkan dia daripada tanah, ini diharamkan. Singapura papandong, Ustaz. Ya? Kalau Singapura dia letak Bukan masalah papandong. Papandong. Ini adalah berkenaan dengan kain kafan. Yang wajib ini kita menggunakan ini kain kafan supaya kita menjaga yang mayat tersebut daripada terkena tanah terus ini kepada kulit. Ya. Ini kadang-kadang masalah di penterjemahannya, sebab terjemahan ini dia mengatakan sesuatu yang dapat mencegah longsongnya tanah. Dan sebenarnya dalam bahasa Arab ini penulis yang mengatakan bila syai'in yamna'u wuqu'at turab. Ini maksudnya badannya tidak terus kena kepada tanah. Nampak? Yang ini sekurang-kurangnya kita melakukan kafan. Kita meletakkan kain kafan, sudah mencukupi. Maksudnya sekarang kalau kita dah meletakkan kain kafan ke atas badannya dan kita tanamnya, ini sudah mencukupi. Tapi apakah perkara yang diharamkan? Kalau kita tidak meletakkan apa-apa, jadi kita terus tanamnya, ini misalnya di dalamnya di tanah, ini tidak dibolehkan. Nah, haram mengubur dua mayat yang berlainan jenis kelamin dalam satu lubang kubur. Nah, ini adalah perbuatan yang diharamkan. Tidak dibolehkan kita menanamkan yakni wanita dengan lelaki. Wanita yang dan lelaki bukan mahram misalan, kita menanamkannya dalam satu kubur. Ini adalah perbuatan yang diharamkan. Nah, jika antara keduanya tiada hubungan mahram atau suami isteri. Jika masih ada hubungan mahram atau suami isteri, maka hukumnya adalah makruh. Makruh kalau sekiranya tidak ada hajat, yakni tidak ada sebab. Tanah yang begitu banyak ada, tapi dia nak tanam yakni suami isteri, yakni tanam yakni dalam yakni satu liang lahat. Ini hukumnya adalah makruh. Kalau sekiranya suami isteri ataupun mahram, adik-beradik misalan, maka hukumnya makruh, dielakkan. Melainkan kalau ada hajat seperti apa? Berlaku peperangan, na'udzubillah min zalik, seperti berlaku peperangan tak cukup tanah, maka
ditanam yang ni dalam satu kubur beberapa orang. Kalau sekiranya darurat dibolehkan. Maksudnya tidak ada pilihan lain. Tak ada cukup yang ditanam tapi mayat ini banyak sangat. Maka dalam keadaan seperti itu kita tanam lelaki dengan lelaki, wanita dengan wanita. Itu pun yang kita tidak campur. Melainkan kalau betul-betul tidak ada pilihan, itu adalah perkara yang berbeza. Aywa. Makruh sebagaimana halnya dengan mengumpulkan buah mayat yang tunggal jenis tanpa ada hajat yang mengharuskan. Nah, tanpa ada hajat yang mengharuskan, maka ialah makruh. Makruh kalau sekiranya dia sama jantina, ataupun ada mahram, ataupun suami isteri, makruh. Tapi kalau sekiranya bukan mahram, maka ini adalah diharamkan. Haram juga mengubur mayat pada lubang kubur yang sudah ditempati mayat lain sekalipun tunggal jenisnya. Nah, kita tidak dibolehkan kita menanam mayat ke atas mayat. Yang ini maksudnya kita ada kubur, kita gali kubur ini dan kubur ini masih ada mayat. Kubur ini masih ada mayat. Tidak dibolehkan kita menanam mayat yang lain ke atasnya. Ini adalah perbuatan yang diharamkan. Boleh insya-Allah, boleh faham? Selama mayat lama belum. Nanti sekejap ya, saya terhilang sekejap demi ini. Okey, teruskan. Selama mayat lama belum lebuh keseluruhan. Melainkan kalau mayat lama sudah apa kita mengatakan dalam bahasa kita? Dia sudah geput. Yang ini maksudnya sudah tidak ada bekas lagi. Sebab cuba kita bayangkan, kita di Singapura misalnya, kalau mayat ditanam di tanah Singapura misalnya, berapa tahun mayat itu akan geput? Berapa tahun? Siapa tahu? Sebab ini berbeza daripada satu negeri kepada negeri yang lain. Ada sebahagian negeri dia mungkin wallahu a'lam ini mungkin 5 tahun. Tapi di Singapura berapa tahun? Siapa tahu? Ya, ini pusaraman sebagai misal, ataupun macam apa, kubur di bidadari kan, mayat-mayat yang lama. Bila dia ditanam, kebiasaannya berapa lama? Berapa lama yang dimaksudnya dia guput habis 100%. Yang ni bila kita gali dah tak ada lagi dah. Itu maksudnya. Bila kita gali sudah tidak ada mayat. Kalau sekiranya bila kita gali sudah tidak ada mayat, maka dibolehkan kita menanamkan mayat yang baru. Apa sebabnya? Sebab mayat yang lama sudah tidak ada. Tapi selagi mana mayat yang lama masih ada, tidak dibolehkan kita menanam mayat yang baru. Ini yang penulis mengatakan. Nah, teruskan. Untuk mengetahui leburnya adalah diserahkan kepada orang yang ahli tentang tanah. Ahli tentang tanah di sini maksudnya orang yang bekerja di perkebunan. Yang ini dia tahu. Yang ini bagi tiap-tiap negeri ada orang yang ahli. Yang ini dia boleh memberitahukan kepada kita, oh ini mayat ini dah berapa tahun? 50 tahun. Oh 50 tahun maksudnya dia dah geput dah. Dia boleh tahu. Dia lihat yang ini kepada tahun. Berapa lama yang ini mayat ini. Jadi dia tak perlu korek dan tengok. Dia confirm, dia mengatakan ini dah 50 tahun. Kita kalau korek dah tak ada lagi. Maka kita boleh mengambil apa yang dia mengatakan dan kita boleh gali dan kita boleh menanam ini mayat yang lain. Ini biasanya berlaku di tempat-tempat yang tanah tak banyak ataupun tanah digunakan untuk untuk tanaman. Jadi tanah yang digunakan untuk tanaman, tempat-tempat seperti ini mereka akan melakukan sedemikian. Seperti di India sebagai misal. Saya pergi di India, dia punya kampung ramai orang. Tapi di tanah perkuburan ini macam Masjid Abdul Razak, kecil begini. Apa sebabnya? Sebab mereka akan gali balik. Jadi dah beberapa tahun mereka akan gali balik perkuburan itu, mereka akan tanam ini mayat yang baru. Jadi beratus tahun yang ini begitu. Jadi dia punya perkuburan yang ini tak besar-besar. Dia punya perkuburan yang ini macam begitu juga. Mereka melakukan sedemikian sebab mereka tidak ada tanah. Tidak ada tanah kenapa? Sebab tanah mereka digunakan untuk pertanian. Mereka tanam di sawah padi misalnya. Jadi mereka melakukan sedemikian. Maka ini disyaratkan mayat itu sudah reput 100% baru dibolehkan. Kalau tak maka tidak dibolehkan. Ya. 15 tahun. Jadi di Singapura ni kita 15 tahun. Kalau negeri lain berbeza. Jadi dia berbeza dari satu negeri kepada negeri yang lain sebab dia balik kepada cuaca. Nah.
Jika ada sepotong tulang mayat yang lama ditemukan sebelum selesai penggalian kubur untuk mayat baru, maka wajib menimbunkan tanah kembali. Boleh kita faham insya-Allah. Jadi sekarang ini kita gali kubur. Ahli kubur mengatakan ini biasanya kubur ini dah reput dah semua. Sekali bila kita gali, ada bekas yang daripada tulang si mati, maka tidak dibolehkan yang ini kita mengeluarkannya dan kita menanam ini mayat yang lain. Yang ini wajib yang ini kita meletakkan tanah kembali dan tunggu yang ini sampai mayat yang ini tersebut yang ini reput. Oh, maksud Ustaz yang reput tu sama-sama ulang sekali reput. Clear? Ya. Maksud dari sini adalah kesemuanya sudah reput. But now di kali mana ulang Ustaz? Ya. Allahu a'lam. Tapi ini adalah hukumnya. Ini adalah hukumnya. Nah, tidak dibolehkan kita melakukan ini sedemikian. Ini sebagai penghormatan yang dibagi si mati. Nah, jika penemuannya setelah selesai penggalian, maka tidak wajib menimbun kembali dan boleh dikubur bersama dengannya. Nah, yang ini kalau sekiranya kita sudah tanam ini mayat yang baru, selepas itu yang ini terjumpa yang ini bekas yang ini mayat yang lama, maka kita tidak menanam yang ini mayat yang lama itu bersama mayat yang baru, maka kita menanam ini di tempat yang lain. Ini kalau sekiranya mayat yang baru sudah ditanam. Kalau sekiranya mayat yang baru ini sudah ditanam. Tapi kalau sekiranya mayat yang baru belum lagi ditanam dan kita menjumpa bekas mayat yang lama, tidak dibolehkan kita menanam mayat yang baru selagi mana mayat yang lama masih ada. Melainkan kalau dia sudah reput, ini 100%. Ini seperti mana kita mengatakan tadi. Boleh insya-Allah. Tidaklah makruh mengubur mayat di malam hari. Lain halnya dengan pendapat Imam Al-Hasan Al-Basri. Ya, ini dibolehkan kita menanam mayat ini pada waktu malam sebab Nabi SAW melakukannya dan juga para sahabat melakukannya. Maka tidak ada makruh ini sama sekali. Yang ini menanam ini pada waktu malam. Cuma kita di Singapura ini tidak ini diamalkan sama sekali. Menanam ini mayat ini pada waktu malam ini sebab ini semua gali kubur ini dah balik lah. Sebab mungkin kau pisau. Jadi tapi sebagian dari tempat ini mungkin dia wafat meninggal dunia misalnya pada waktu asar dan mereka tidak mau melambatkan sampai keesokan pagi, mereka menanamkannya pada waktu malam. Ini di sebagian negara di Timur Tengah melakukan perkara tersebut sebab ini mereka ada kebebasan. Ini mereka misalnya di kampung tidak ada masalah, mereka boleh gali sendiri, tanah pun ada dan sebagainya. Maka mereka menanam ini pada waktu malam. Nah, khilafan Al-Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri tabi'in ya. Al-Imam ini Al-Hasan Al-Basri, beliau adalah anak murid kepada Imam Ali. Sayyidina Ali bin Abi Talib. Beliau belajar dengan Sayyidina Ali. Dan beliau adalah daripada imam yang besar di kalangan para at-tabi'in. Maka penulis ini menukilkan ini khilaf. Nah, sedang di siang hari lebih utama daripada malam hari. Sunnah meninggikan kuburan kira-kira 1 jengkal. 1 shibr. Shibr ini dia adalah daripada sini ke sini. Ini adalah dikirakan sebagai shibr. Daripada kita punya garis sampai kita punya hujung. Ini dipanggil apa? Ini dipanggil yakni shibr. Dalam bahasa kita panggil jengkal. Jadi disunatkan apabila kita menanam yakni kubur, kita menaikkan kubur itu kadar 1 shibr. Ini adalah sunnah. Tidak disunatkan kita menghamparkan. Kenapa? Supaya kita dapat membezakan kubur dengan selain kubur. Sebab kalau kita menghamparkan, orang tak tahu kubur orang bijak. Tapi kalau kita menaikkan shibr, orang akan hormat. Betul ke tidak? Orang tahu, oh di sini ada perkuburan. Ini hikmahnya. Jadi disunatkan yang ini dia adalah diangkatkan ini kepada kadar 1 shibr. Selepas itu penulis ini membicarakan, adakah disunatkan tasnim ke satah? Tasnim ini kita macam bikin round begini. Round. Macam kubah. Adakah disunatkan begini ataupun dia punya atas kita straighten? Maka disunatkan kita straighten atas lebih afdal daripada round.
Round ini dipanggil sebagai apa? Tasnim. Flat ini dipanggil satah. Ini lebih afdal daripada round ini. Kita baca lagi sikit ya. Sunnah meninggikan kuburan kira-kira 1 jengkal, sedangkan meratakan tanah lebih utama daripada membuat gundukan Ini di dia atasnya. dia mengatakan gundukan. Boleh faham? Gundukan yang maksudnya yang ni dia tasnim. Dalam bahasa Arab kita panggil tasnim begini. Yang ni dia bulat. Manakala meratakan maksudnya flat. Jadi meratakan lebih afdal daripada membulatkan. Aywa. Sunnah bagi orang yang mengubur mayat yang berada di pinggir kubur untuk menaburkan debu sebanyak 3 kali. Untuk taburan pertama, ucap minha khalaqnakum. Taburan kedua, wa fiha nu'idukum. Dan untuk ketiga kali mengucap wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Al-Imam Baihaqi. Jadi mungkin kita boleh tulis di riwayat ini Al-Imam Baihaqi dengan sanad yang baik. Dia mengatakan bisanadin jayyid bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengamalkan perkara ini. Yang ini dibaca 3 ayat. Dibaca 3 ayat pada 3 kali taburan. Jadi pada taburan ini yang pertama dibaca minha khalaqnakum. Yang minha khalaqnakum, daripada tanah kami menciptakan kamu. Taburan yang kedua wa fiha nu'idukum, dan kepada tanah kami kembalikan kamu. Taburan yang ketiga wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Jadi sambil kita mengambil tanah kita taburkan begini. Tamam? Jadi kita mengambil yang di tanah, kita baca minha khalaqnakum, ini kita lepaskan yang di tanah. Lepas itu kita baca wa fiha nu'idukum, kita lepaskan tanah. Lepas itu ini kita baca wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kita melepaskan tanah. Juga ini diamalkan kita membaca surah Al-Qadr. Juga ini daripada amalan apabila mayat itu setelah ditanam. Ini semua apabila mayat sudah sudah dimasukkan dalam liang lahat ya. Bila kita melakukan ini, jangan pula kita melakukan mayat belum masuk kita buat ini. Yang ni maksudnya mayat dah dimasukkan. Masanya adalah bila orang nak masukkan tanah. Tapi biasa di Singapura ni kita akan dihalau kan. Dia nak pakai traktor. Jadi sebenarnya masanya adalah bila nak taburkan tanah. Bila nak timbulkan tanah, ini adalah masanya kita melakukan sedemikian. Dan juga daripada amalan yang diamalkan adalah pembacaan yakni suratul Qadar 7 kali. Ini adalah juga ini antum ini boleh tulis. Jadi kita mengambil dari tanah. Tamam? Kita mengambil dari tanah, kita baca suratul Qadar 7 kali pada tanah. Dan kita mengambil dari tanah tersebut dan kita meletakkan ke dalam liang lahat. Ini juga yakni daripada perkara yang diamalkan. Boleh kita meletakkan dalam kafannya, boleh kita meletakkan dalam kuburnya. Dan dikatakan mayat tersebut ini tidak akan diazab dalam kubur disebabkan dengan perbuatan tersebut. Ini seperti mana diriwayatkan oleh Al-Imam Taqiyuddin daripada bapanya yakni As-Subuki. Adil Faqih Abi Abdullah Muhammad Al-Hafiz anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man akhadha min turabil qabri halad dafni biyadihi wa qara alaihi inna anzalnahu fi lailatul qadar 7 marrat wa ja'alahu ma'al mayyit fi kafanihi aw qabrihi lam yu'adzab dhalikal mayyit fil qabr. Yani maksudnya Nabi mengatakan apabila seseorang itu mengambil tanah dan dia baca suratul Qadar ini 7 kali dan dia meletakkan tanah tersebut sama ada dalam kafannya ataupun dalam perkuburannya, maka mayat tersebut tidak akan diazab. Jadi ini juga daripada amalan yang kita boleh
mengamalkannya ini insya-Allah taala. Selepas ini penulis akan membicarakan lagi beberapa jenis amalan yang biasa diamalkan di perkuburan. Wallahu a'lam bishawab. Insya-Allah ini kita berhenti di sini. Nampaknya hari ini saya terlajak sedikit masa ya. Jadi mungkin subat ini kita tangguhkan, kita baca doa saja. Sebab takut nanti nojel lah, lambat sangat pula. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ta'ala bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Amin. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Ahli kufri wa tawadhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima taqtadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqi kulla halalan na'ima wa akhina akhira ulama. Nahza bi khairi wa lafza kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un. أخيرا برضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تاشا مصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتابه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحب مصابه الغرار اللهم اهدنا بهدى واجعلنا ممن يسارع في رضا ولا توالنا وليا سواه ولا تجعلنا ممن خلف أمرك وعصى حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة ترسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة وجيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا باكتساب منا بالمصطفى رسولنا ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدالة الصحب والحمد لله بالبدء وتناهي